ទីប្រជាភ្នំពេញក្រោមការវិនិយោគរបស់អ្នកវិនិយោគមកពីព្រះរាជាណាចក្រថៃមានទឹកប្រាក់ប្រមាណ50លានដុល្លារអាមេរិកនិងមានទីតាំងស្ថិតនៅតាមបណ្ដោយមហាវិថីសហព័ន្ធរុស្ស៊ីសង្កាត់ទឹកថ្លាខណ្ឌសានសុវរិទ្ធនីភ្នំពេញបានប្រពៃទីសម្ពោធដាក់ឲ្យដំណើរការជាផ្លូវការនៅព្រឹកថ្ងៃទី15ខែវិច្ឆិកាបន្ទាប់ពីបានដំណើរការសាងសង់រួចរាល់មកនោះ ពិធីដ៏មានអត្ថន័យនេះត្រូវបានការអញ្ជើញជាអធិបតីដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់សម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាព្រមទាំងវត្តមានឯកឧត្តមលោកជំទាវជាអិសរជនជាន់ខ្ពស់តំណាងគ្រប់ស្ថាប័នរបស់ព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាឯកឧត្តមលោកជំទាវជាអិសរជនការទូតនៃបណ្ដាប្រទេសជំនុំប្រចាំកម្ពុជាព្រមទាំងវត្តមានឯកឧត្តមលោកជំទាវថ្នាក់ដឹកនាំសាលារដ្ឋាភិបាលភ្នំពេញអ្នកវិន
ក្រុមប្រឹក្សាជាតិវងអភិបាលគណៈអភិបាលរដ្ឋាភិបាលភ្នំពេញមានប្រសាសន៍ថាពិធីសម្ពោធដាក់ឲ្យដំណើរការជាផ្លូវការមន្ត្រីពេទ្យរយ៉ាល់ភ្នំពេញនៅពេលនេះគឺជាលទ្ធផលនៃការអនុវត្តគោលនយោបាយដ៏ត្រឹមត្រូវរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជានិងមិនត្រឹមតែជាសក្ខីភាពបញ្ជាក់ឲ្យឃើញនៃការចូលរួមអបអរសាទរនិងការគាំទ្រចំពោះការវិនិយោគរបស់ក្រុមហ៊ុនបរទេសលោកវិស័យសុខាភិបាលនៅកម្ពុជាប៉ុណ្ណោះទេ ប៉ុន្តែពេលនេះក៏ជាការឆ្លុះបញ្ចាំងឲ្យឃើញនូវភាពជោគជ័យថ្មីមួយទៀតក្នុងការអនុវត្តគោលនយោបាយការទម្រង់វិស័យសុខាភិបាលរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាតាមរយៈកិច្ចខិតខំប្រឹងប្រែងទាក់ទាញការវិនិយោគទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសជាពិសេសការខិតខំបង្កើននូវចំនួនទឹកចិត្តនិងជំនឿជាក់ជូនដល់វិរជនក៏ដូចជាធុរជនក្នុងការសម្រេចចិត្តបណ្ដាក់ទុនធ្វើអាជីវកម្មនៅកម្ពុជាសម្ដៅរួមចំណែកជំរុញឲ្យមានកម្លាំងសេដ្ឋកិ
ដែលត្រូវបង្កើតឡើងក្រោមកិច្ចសហប្រតិបត្តិការយ៉ាងជិតស្និទ្ធរវាងរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជានិងរាជរដ្ឋាភិបាលថៃពិសេសជាមួយមិត្តភាពសម្ព័ន្ធមិត្តភាពរវាងរាជធានីភ្នំពេញនិងរាជធានីបាងកកលើវិស័យសុខាភិបាល លោកវិជិមដិតប្រសិទ្ធប្រសាទតុងអូសុតនាយកប្រតិបត្តិនិងជាប្រធានក្រុមមន្ត្រីពេទ្យបង្កដោយសិទ្ធមេឌីកលសឺវីសភីស៊ីអែលនៅប្រាសាទថានៅក្នុងប្រមាណឆ្នាំចុងក្រោយនេះរូបលោកបានឃើញការអភិវឌ្ឍជាច្រើនកើតមានក្នុងប្រទេសកម្ពុជាប្រកបដោយគុណភាពនៃការថែទាំសុខភាពជាមួយនឹងការរីកចម្រើនទាំងការរំពឹងទុកនៃជីវិតនិងការយល់ដឹងជាទូទៅលើបញ្ហាដែលប៉ះពាល់ដល់សុខភាពសាធារណៈ លោកវិជ្ជបណ្ឌិតលោកប្រសិទ្ធមន្តថាការបង្កើតមន្ទីរពេទ្យរយ៉ាល់ភ្នំពេញនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជានៅពេលនេះគឺជាតំណាងនឹងការរួមចំណែករបស់បង្កកដូសិតមេឌីកលសឺវីសភីស៊ីអែលឆ្ពោះទៅរកការអភិវឌ្ឍបន្ថែមទៀតនៃវិស័យផ្សេងៗគ្នានៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជា ជាមួយគ្នានេះរូបលោកសូមបញ្ជាក់ពីការគាំទ្ររបស់លោកដែលពុះពេញទៅដោយការសម្របសម្រួលការផ្ទេរចំណេះដឹង បច្ចេកវិទ្យាជួយការលម្អគុណភាពនៃការថែទាំសុខភាពនិងការរួមសេវាវិជ្ជាសាស្ត្រនៅកម្ពុជាសម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាអញ្ជើញមានប្រសាសន៍ស្និទ្ធស្នាលក្នុងពិធីសម្ពោធមន្ត្រីពេទ្យរយ៉ាល់ភ្នំពេញក្នុងខ្លឹមសារដូចតទៅ សូមគោរពជាកិត្តិយសទាំងអស់ក្នុងលោកលោកស្រីជាទីរាប់អានសម្បានដល់ពួកខ្ញុំសូមជម្រាបជូនអាយដាមលោកទៅដល់លោកស្រីអ្នកកញ្ញាតែនេះខ្ញុំពិតជាមានការរីករាយដែលបានមកចូលរួមបើកសម្ពោធសហប្រើប្រាស់នៅមន្ទីរពេទ្យរយ៉ាល់ភ្នំពេញ ដែលវិនិយោគដោយក្រុមហ៊ុនបង្កកដោយសិទ្ធិមេឌីកលសឺវីស
ដែលដឹកនាំដោយដុកទ័រប្រសើរខ្ញុំពិតជាមានការរីករាយដែលសារតែគម្រោងថ្មីនេះវាជាគម្រោងដែលរួចផ្ដើមគំនិតដោយលោកបណ្ឌិតប្រសើរហើយដែលមានការពិគ្រោះយោបល់ជាទៀងទាត់ជាមួយនឹងខ្ញុំដែលគាត់សូមការគ្រប់គ្រងអំពីខ្ញុំក្នុងការវិនិយោគលើវិស័យនេះក្នុងនាមរាជរដ្ឋាភិបាលខ្ញុំសូមថ្លែងនូវអរគុណដល់ជាជឿជាមួយនឹងការចូលរួមវិនិយោគនៅក្នុងវិស័យសុខាភិបាលរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាតែងតែបង្កលក្ខណៈងាយស្រួលសម្រាប់ការចូលរួមនៃវិស័យឯកជនមិនក្រំតែបញ្ហាសេដ្ឋកិច្ចប៉ុណ្ណោះទេក៏ប៉ុន្តែគឺបើកឱកាសឲ្យវិស័យឯកជនអាចវិនិយោគនៅក្នុងវិស័យសុខាភិបាលនិងវិស័យអប់រំទៀតផងដូច្នេះហើយបានជាឃើញមន្ទីរពេទ្យគ្លីនិកឯកជនសកលវិទ្យាល័យនិងសាលាឯកជនយ៉ាងច្រើនបានបើកនៅក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាខ្ញុំសូមយកឱកាសនេះដើម្បីថ្លែងជូននូវការអរគុណជាមួយនឹងសាលារាជធានីភ្នំពេញក៏ដូចជាក្រសួងសុខាភិបាលដែលបានផ្ដល់ការយកចិត្តទុកដាក់ហើយធ្វើឲ្យមន្ទីរពេទ្យនេះអាចដំណើរការបានជាប់សព្វគ្រប់ខ្ញុំក៏សូមថ្លែងនូវការកោតសរសើរចំពោះដុកទ័រប្រសិទ្ធដែលជំនាញការបានផ្សារភ្ជាប់ជាមួយនឹងកម្ពុជាដែលខ្ញុំសូមយកឱកាសនេះដើម្បីបញ្ជាក់បង្ហាញបន្តិចដែលខ្ញុំมันអាចនឹងมันพลิกនៅអ្វីដែលដុកទ័របសុទ្ធបានធ្វើជាមួយយើងហើយដំណងមកដល់មន្ទីរពេទ្យដ៏ធំមួយនេះបើគិតពីការចាប់ផ្ដើមរហូតមកដល់ពេលនេះបើខ្ញុំមិនច្រឡំទេគឺមានរយៈពេលជាង27-24ឆ្នាំរួចមកហើយដែលដុកទ័របសុទ្ធបានផ្សារភ្ជាប់ខ្លួនជាមួយនឹងកម្ពុជាការចាប់ប្រាំរបស់យើងគឺពីបញ្ហាបង្កអេវេដែលត្រូវហោះហើរជាមួយនឹងកម្ពុជាក្នុងដំណាក់កាលដែលកម្ពុជាស្ថិតនៅក្នុងស្ថានភាពនៃការឯកោខាងនយោបាយការទូតនិងការហ៊ុមព័ទ្ធខាងសេដ្ឋកិច្ចទៀតផងពេលនេះបង្កអេវេបានហោះហើរពីបង្កមកទីកាន់ទីក្រុងភ្នំពេញដែលជាផ្នែកដ៏សំខាន់មួយដើម្បីឈានឈ្មោះទៅរកការអនុវត្តកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីសជាបន្តបង្កអេវីក៏បានដំណើរការប៉ុន្តែអ្វីដែលគួរឲ្យចងចាំបំផុតគឺបង្កអេវីរបស់ដុកទ័រប្រសិទ្ធដែលខ្ញុំគិតថាគឺជាផ្នែកដ៏សំខាន់មួយដែលជួយដល់កម្ពុជាមិនមែនគ្រាន់តែបញ្ហាសេដ្ឋកិច្ចសង្គមហើយនិងបញ្ហាការវិនិយោគនៅមន្ទីរពេទ្យនោះទេក៏ប៉ុន្តែមានរឿងសំខាន់មួយដែលខ្ញុំគួរនិយាយនៅថ្ងៃនេះជាអកុសលនៅខែកក្កដាឆ្នាំ1997ពេលនោះមានការផ្ទុះអាវុធនៅទីក្រុងភ្នំពេញហើយតំបន់នេះគឺជាតំបន់ក្រៅនៃការផ្ទុះអាវុធនោះតែម្ដងតំបន់មន្ទីរពេទ្យនេះតាំងពីឆ្នាំ1979ដែលយើងខ្ញុំបានរំដោះចេញពីរបបប៉ុលពតមិនដែលមានការផ្ទុះអាវុធនៅទីក្រុងភ្នំពេញទេក៏ប៉ុន្តែជាអកុសលនៅថ្ងៃ5ថ្ងៃ6ខែកក្កដាឆ្នាំ1997បែរជាមានការផ្ទុះអាវុធនៅទីក្រុងភ្នំពេញពេលនោះអាកាសចរបរទេសទាំងអស់រត់ចោលយើងខ្ញុំទាំងអស់នេះជារឿងដែលគួរឲ្យចងចាំខ្លាំងណាស់ពេលនោះខ្ញុំចាប់ទូរស័ព្ទនិយាយជាមួយដុកទ័រប្រសិទ្ធដើម្បីឲ្យគាត់បើកការហោះហើរបន្តពីទីក្រុងបាងកកមកកាន់ទីក្រុងភ្នំពេញឡើងវិញព្រោះមានអាកាសចរមួយចំនួនប្រជែងធ្វើឲ្យបាងកកអេវីស្ទើរតែស្លាប់ទៅហើយអញ្ចឹងទេទោះបីខាតឬចំណេញដុកទ័រប្រសិទ្ធបានបើកការហោះហើរមកកាន់ទីក្រុងភ្នំពេញនេះជាចំណុចសំខាន់ណាស់សម្រាប់ខ្ញុំនៅក្នុងឋានៈជាអ្នកដឹកនាំនៅពេលនោះគេមានគោលដៅធ្វើឲ្យកម្ពុជាឯកោនេះជាចំណុចពិសេស
phần tay bang có Everest ban chui doctor và rất ban chui đó khi ông nơi không quên luôn mà nói Campuchia thật lạ tức không sẽ thay đổi biết ai cao lưu tì tôi không rồi ra là e không bốn miễn dân hoa tay mà cương tập nó bọn ta phải nói khi ông xong lực bản tách nơi quên mới khi ông nơi nâng và liên dân hoa xìm điệp chứ năm mùi phố bổ rơi cao dập bổng tôi rồi khi ông nguyên bọc nó đảm bay nâng bao chùm hoa chương mình ở miền ca hoa hà trong chọc tôi xìm điệp nơi khi ông phê đàn nẹ nơi rơi trên đi phụng tình thơ vì say tôi sẽ chó miền ca bà chăng chùm to nâng này vô bài bao chương mình rồi bọc nhầm trong ban hai tu sắp tới chút bọc tôi và rất xa chỉ quay vào tiếp đảm bay sông ở cốt bơ ca hoa hà trong phim bằng cốt màu cho được xìm điệp Dr. Brzez cất thả cất ai thư bạc còn tái sông ai đó người ta ở khi ông Phạch Múc mà rỉa xâm rạp dưỡng khám nhiên chụp được tì quên lúc ca chấp đông từ bốn tam để khi ông chăng Dr. Brzez bằng cốt ai với tay khát và hai chiếc mạch năm mình tách chiếc mạch năm đi hai lớp phi nông vọng pro quên luôn miền nào nghe trong mà lên Campuchia bà Campuchia thất này không sự than ở miền bắc luôn miền tây kia yuan ho tranh bị bang co mọc căn xiêm riệp cứ yuan ho từ tây đi mà do phía ta mà nét cút đàn này được xiêm riệp ho tây do từ lớp tây tây ai bang co mình đàm bay cùng áo phiếu kê khọ tầm nào vì ca chấp đâm đất phiếu tầm nè rồi hốt tầm đó ca bậc ca hò hơ bảy chương buồn chương tầm mặt ngày đời chứ này vừa chưa bảo vọt vui để xâm chọc chăm bẩn phích hòm phi ca châu ruông chồng này rồi bỏ thà vì dưới ở chọc chúa thà đốc tơ bẩn xếp chân tầm rộng thư bọn tốt tới cứ ca châu ruông trong ca vui nử dụng mình tùy phết đã cao phí ngay tìm một khay khai mịt mà năm phí quân phẩm bấy khi ông có bán từ thư ca sầm phốt mà đoàn hơi nơi hè tu cột hãy lấy mít ngay đi cứ mà chú rung thua phí thi sầm phốt xa chỉ tôi mà đoàn tiết nơi mình tùy phết đọt thống đã có rất tình yêu thá khi mình tùy phết rồi ra lương phình hãy xem ô quân nè đã con tài ca đại chú muốn đi có chụp qua nhà hát sầm khăn mùi đấy sầm rạp gì rồi sân qua con tay chia xa khá tu mùi rồi bỏ bằng có đôi sân medical service PLC PCL thì ông cất thá viên mân chia cái thà là o bản án thì còn thế nơi tí tí ban rồi sân tình yêu thay chia mần tí bếp rồi dàn đồng tỉnh ca bằng ca ở miền mình tuyên bên bài đi chưa cá bằng con lẽ cả nặng nghi xuống ở vị trí bờ rót cả vị trí ban tổ tuôn nơi xây va sốc cả phía căn tay và giả nét đặt lót thon cắt pi cả vị trí tàu chia bao đo bằng con nơi mình tuyên bên đi kể ai chậm nay prạ tách chiêm đào bay đó mà căn mình tuyên bên đi đào xa tay mình tuyên bên đi bỏng kẹt nơi ô bờ con sắp tới đấy nặng miên vị trí bẩn đất nè ai cái tết có mình khóc vì mình tìm bếp nơi ai thì không bà con đầu chân này chỉ càng nghe xuống mùi xâm rạp như nóng cá đó xa ra nhà rốt thà bởi dương tôi lê ca bị nứt nơi có nông chân năm quý phân đọc bầy cả lòng tôi sẽ cho thay mò cao vừa chiếm nguyên trăm tay mà khuây phí mơ nẹ đi phần tay cam vừa chiếm tôi và tôi thay vinh mình để dây đi phô là có đấy để dây vì nhẹ tươi gió đại khả nó rót tên nhẹ từ đó cáp chiếc bàn nơi ai bằng cọ miền đó sai sắp từ mươi mươi nhẹ sai sắp từ mươi mươi nhẹ khi ông ban pháp này vô rằng rơi bởi giúp chân ổ chá khả nông bên tôi sẽ nặng cách nơi cam bởi dưới kèm ta đồng mà và tôi cam bởi dưới tôi mà cô phần tay cầm lăng tinh cứ thông lắm còn tay bên nơi chứ cam tùm hôn bên nơi chứ cam miền đo tới buôn bọn của mô rơi liên đô la còn nóng buôn bọn của mô rơi liên đô la này
Campuchia nom tới Thái trăm tới chiêng 300 liên thì đối chứ ai Thái nom vào Campuchia chiêng 4000 liên đối chứ cầm lăng kinh của bọn Campuchia thông chẳng nay vì sao tôi sẽ cho Campuchia nếu bởi chiêng chuông tách chiêng bởi chiêng Thái còn vật tái Campuchia xong tới bởi Thái rồi hốt tới đó sai ra bởi mối mơ nè sai ra bởi mối mơ không sai ra bởi mối mơ nè ní cứ ba chiêng miền mùi này tới tổ tuôn cao phía nước nâng chưa bàn nơi ai và tế thầy nô ai ấy lấy đi vốt tổ miên đây mình tìm bệnh đi bàn bà là các mùi xâm rạp và chìa bà rát Campuchia nóng nóng có bà hai chìa miên rút nhóm bọn này ô ai chỉ ngư nó vừa ớt rơi mốc ở nơi xó vừa ớt tha to mẹ này bàn vừa màu rô chư vừa ớt bà căn tha này vừa rát nằm trây rồi rốt một trái công chư ở đây viết trái chứ đôi chứ nè nơi một trái bên ná để chếp chiến hỏi phá đo kê hào thà xê hoa người xưa chiến chứ bác chưa rốt một trái bên nữa hơi chẳng thế chẳng nói đi chứ chẳng nói đại phá là các hói chẳng nói đi có khám xông bởi chạy phong đá thà nơi phê đầy dương miên một trái bên là đi cả là cái ca chui đó bởi vì chôn ca bởi chiếc nó ca xoay như đó nơi ca phía bà dưỡng có ai bằng ca nơi chùm nuốt túc chất thêm tiếp xẩm rắp mẹ tê cho nâng mẹ vì liệu hồi mọc căn bởi chiếc này chắc ca bởi chiếc hãy lấy đi tê cho ca bởi chiếc năm tới buôn liên pi xe nẹ năm đi ai nâng ban đôi tới buôn liên pram xe nẹ sầm rắp mẹ tôi sẽ cho đại miên vây chúng na rồi mẹ tôi sẽ cho đại pru bà rõm ông pi chúng ngữ môn nâng mốc Campuchia kế cả trời đăng tha ta Campuchia miên còn lại phía ba rồi còn lại xong cơ sầm rắp chúng ngữ rồi bó kê rưu ọt bởi chế sẵn thông tha ai đồng à lục đất tổ phật xếp krai pi mình tìm bên đấy cứ nơi miên ca hò hà để trời tới chui khổ sản á đào bay non tới gió mà căn cao vừa chìa đôi chân hình đầu quên đá bò hà sở phơi khổ sản á đào bay ở tới gió mà căn vừa chìa khổng lịch rạp tới thảm miên một tí bếp rồi dạ là phong bình thằng con đây đào bay ở kỳ hiên mò phụ nè mình nè nè miên này miên môi chung luôn muốn nâng sầm rai chết mà tới gió rồi muốn mò sầm rai chết đàm bay mà thôi vì được tao đăng thả ta nơi Campuchia mới là vậy kha đã ai có đó là ok nơi cả chui sòng kro nâng cao chưa ba chừng ngư được bỏ cây bàn nơi chưa chừng nói đã kêu sông cao từ xa hỏi sông hơi dầm na cao một tí phen đi và xa láng hỏi sừng cơm thả ta mà dạ một tí phen đi cứ chừng này tiền lái nâng trai ban tê chồng vua vì chợ bản đất được bỏ cam bởi chi hồi thay ní có miên sơ khui khui chưa nỉ sơ bệt vào chỗ rùm vòng đáy bảo màn chi ôn vua rơi nè sân khâm tha khui khui bê đại miên ca vi nỉ vô mần tí bệt mần tha mần tí bê rốt rư mần tí bệt ai kì chôn thi nô cư chưa ở cả rồi bỏ khui khui nỉ sơ bệt của anh bảo dương miên mà hà bà chưa lại bệt bản đồ bản đà bếp tại ọt miên bếp ọt miên thân nằm bếp tha ọt miên một tí bếp ọt miên thân nằm bếp tại dương bàn ở vây dân vừa mình chỗ tới không sật than ở phía này hay tha cụ bếp cốc chọl đôi giả mây để kêu thơ lọt này dưới tha cụ bếp cốc chọl hay cụ bếp cốc chọl này mà mẹn bàn này dưới tha chọn bằng áp cụ bếp thì phần tay dương của ọt miên ọt miên thân nằm bếp dương ọt miên một chỗ bái đôi chứ chỉ ca cua xóm rồi bỏ cụ bệnh tới đó là thế mô xóm kịp cột cho chút anh đang cụ bệnh cột cho mà mấy chỉ ca bật đồ bằng áp thì còn đây là thang được viên bài mít ai đang miên nơi xóa đồng bọn chừng ai mua dùng luôn còn đây đồng bọn tì krong tì bởi chung chuân nâng đồng bọn đẹp ra xe hoa xong cụ bệnh nông vì say xong ca bì ba ai đam rõn trây xong ca bì ba có bán prăng prăng từ lưu cách ca nghe đi dạng chào ngày muốn cao bị đam khai tổ lá này trong ban tầng hai pramaksat
tây sầm phun nơi à kia sầm rắp cao về cắt khu qua à bên đó hệ rầm rầm tây sầm cà phê bán có đôi chia một tiền tí pet cả là mét bán tầng hai pram hạc sát nắng cả đạo vào phù để luôn liên tầng rút cho bỏ đá đạo bấy bị nứt học phí ba nhà bởi chơi kỳ tì miễn bởi chơi kỳ tì toàn giảm ai chơi rõ ná ai dần cơm thà một tí bệnh ní có ai đã từ nâng lẹ tâm tư từ tam lẹ cả nạ bởi chơi kỳ tì nụ quên nụ đôi chìa cao vẹ cắt khu của bà lấy đám cư kì vẹ tam rồi hiếp vui xe và đây lấy kì vẹ tam rồi hiếp vui xe đôi chìa à chiêm co ấy nâng thì do tranh to lỡ đá ai tuôn phải đất bàn đó mà xin mình mang tuôn phải đất nâng đây đôi cao phải về môn đề còn đây đồng lai về thay hình thách đồng lai về thay hình thách bọn tay khi ông bán tuôn bà mạc sát chỉ tìm sạc ra thả bóng tôi hợp bây về thay có bọn tay về thay mình mơ tới nâng dồn hoa chùm băng mà cương bà kê hoa xa mẹp tùm lẹ xa mẹp mà nó đi bọn ta ở đây để dưới kênh bọn đi vừa thay mẹn còn bọn ta dòng rạp xong cổ chỉ vượt mà đúng dân chẳng nói việc học liên nâng lại nâng đại rơi cho ra thạp vừa bá phát đó nơi ca chồng này theo vì ca này ca chồng này từ lớn vì say hoa bà vì say dòng cạp vừa bá nâng vì say hoa bà rung căn tại chẳng tư chẳng tư chẳng tư nơi lớn vì vùng lô con ta à kê bằng hang kê ta phì phô bằng hang nhà đây dôn hoa chồng bắn mà cương vừa thay nha tên nhà nó mặc rương mà nâng tên nhà sạc nè nâng bàn phí bây cương nó bà hà nó mặc rương sắp tờ rộp sắp liêm bà la bà rách nó phần đá kê bao giờ mẹ tờ lẹ gõ bay hãy dương tên máu sắp rắp chia ba chú vân mà nó sắp rắp chú vân mà nó hãy dần cân thà tàng cừu pết tàng bản tí pết tàng cừu pết nâng tư ca rùm kia đàm bầy xong cổ chỉ huyện bà đấu khói bà nhá xong cổ phim bàn khai tư chia bà tiên là bót đỏ thông nơi cách bà chung na cả đời cho ca lược lăng bầy xong khăn cổ mà anh ta cho bà chết cả prai phụ là ca sĩ tiết nâng chụp ngươi chlo chôm cõi đi miên chụp ngươi Ebola nơi Afrika đại dương cổ phong rô bà tiên là ca tục tục và màn cho nam môn con đồng biên chủng ngư xa miền ở đây chủng ngư cung ba sai ba hạt xây miền ở đây chủng ngư ấy cung chu xây đâu lấy cho tranh đó Ebola thứ hai mà đang xa tao tranh ấy mà thay thiết dân tờ rô vị trí cục cung nông chia bà kia bà lấy chia chủng đấy đã khiêm xong thì dây ở phía bà nhà đi hay xong ở phía tô phong đá ngày nay hết ấy phải chia tang bị di chuyển tang nẹt châu luôn nơi tì đi tỏ mình mang tỏ hay ai biết đôi chục bốn thùng cho chia sổ vô thà mấy con mình bất phơi bảo tôi mình ti pet rồi hôm đó để vô ran a bảo sổ vô ti pet mũi phần nào phần ấy ai để vô ran đây mà châu luôn mấy con mình bất phơi tục ở lan mau tạm phơi nữa tì muối mình khai phê về đại cam vay và ha đấy và lấy kia vô chặt tục đạn nào phê về cam luôn ca phải chung mà đo cứ tay tầm bên đây tầm tìm mưu tăng pi con lan con ấy cái lô hủ miên ba nhà ha bần đập ba nhà ha thôn như kia cứ thong riêng vô trong nơi tìm đi xong chuẩn bị chun bần tay cái lái ní vì đam á อันนี้โดยปรุงประตูแค่กระดาษปรุงประตูแค่กระดาษนั่งปรุงประตูพรุ่งไปในแต่นั่งน่ะนอนบนนั่งไอ้จับปีนี้ตัวโดนไปเลี้ยงยนต์ฮอโปอยู่ต้องอันนั่งคือแค่กระดาษเลยอาเตียนเอากระใบเบนลานโปอยู่ต้องนี่อันนั่งแค่กระดาษเลยกรองปรุงไปในเจงปีเปิดลูกซองมอนไปคือพอได้อันนี้โจดาได้แค่กระดาษไอ้กะไลนี่ขี้อมในจ้ำกะไลจะเลขล้าน
chạy lên lạc. Cảm này dưới chống rộng đó trên tiêu rồi bỏ Pol Pot. Phnom Penh ăn miên mà rộng đây đi. Ăn miên mà rộng đây đi. Mà đông đi cứ mà đông đây vừa xa ra đi. Mà sao mấy chống mà ca con kia đây này. Mà rộng cả này. Đặt coi cả này. À cả lấy ngân cả lấy chống mà stùm xa ra đây này chứ nằm. Chứ nằm bẹt bây bẹt buôn đấy chứ mà stùm xa ra đây chứ mà rốt ta. Chọp tôi bị play chiếc tính máu cho máu cứ gần cả ôi sao ta sài đi. Sài đi. Còn đây lấy tay chia đồng bón. Sở coi rồi chia lây một tìm bếp. Rư co. À kia con đôi ô ta hơi. Ai cả lấy nha. Nơi phần ông bênh kìm tha ở chấp râm. Ở miên lan phải chia mà rơi rư phi rơi cương cho. Mà miên lan đôi họ ngay đi. Cả lấy ní kì chia cả lấy đồng bón đây kì chạy lên làn. Tại dương chi phát lên sau cái hồ à. Cho cái hồ ứng ấy. Cái hồ mau bị cái chạy lên gan. Cái quý nghiêm sức nơi nắng đào bê dương tôi phát. Cái xài hồ. Đời xa tê, nà chạy trâu, nà chạy khổ. Thế lấy nè. Còn đây là lớp nông tinh mà đôi bê môn tê. Vọt tử miên ngay rốt dương chiêng xàm dù môn cương. Nâng mô tô chiêng mà liêm cương. Bà sân chịu bất trả cho đi. Nâng phòng viên trả cho tầy phụ xế. Tư bà ai chưa nâng phụ hơi khát bông. Nơi bà nhà xây được cách. Có một tranh này thì. Đôi chân bà chưa dương khiêm xong cả dùng dưới là chưa xảy. Đã. Thế đấy bà chưa một bất. Lời thân nào. Phụ thà dương có tục hơi trả cho. Chưa tỏ mà đá ai dương thương khả cọng. Khả cọng đi tự cho. Thời khi mình bắt đầu tế, đôi chìa bố thạc khi mình mến chìa bếp bóng. Và đấy còn tay mà họ bỏ xa tốt đồng bác, ai bảo bác nâng một tìm bếp đi. Ai chết vay một đoàn thiết lây nâng ca con xa, chìa mươi nâng ca khất khom. Và rõ bỏ, cổng hôn BDMS. Đã bán, tam và dẹn đi cái đất nam rồi bỏ, lô bình đất bình sớt. Vì vậy, bản tin bên đây tính đi. Đảm bây bất đo lào các xâm rạp. Bởi chí chôn cảm bởi chí. Sở hạt xây. Rau cao phía bản. Hãy ô con chồng phố hóa tử miên. Này ca chú rung rồi bỏ hai giả đam lưu chủng tiêu. Này ông tốt chẳng lái. Đã bán chú rung. Này khá nọ cả đi. Tàng tốt thay. Hát tát bán chú ra tăng này. Bác. Hát tát này. Nâng à kẹo rõn tốt tăng tăng. Vậy chân tốt. Kẻ đoàn tôi tay tăng của một toàn bản chung xa tăng. Ở cả vì lúc trời miên to ở điết. Mình rồi viên cam phải chưa đang thay một toàn phải cho trong một tìm bếp nâng mùi đi. Cứ chẩm ngon. Cứ đi ra thay bì bài một mún. Rồi hôm mà ra thay bì bài đi. Tay tay chủng rung ở miền ca viên dụng mà căn Campuchia. Mà căn Campuchia. Ở khi ông có tâm đằng chút chủng rung nâng vì dụ rộn cây bởi dụng chăn ở chá. Nơi ai nay bị đau. May giờ má. Nông tư bởi chung. À riêng. Nâng ca bởi chung bẹp bọt ở đây thiết. Hỏi con nâng crôn chút riêng ở ngay tì đọc. Đó ngay thì đọc bí khai thân mưu. Chúng nắm đi. Chúng nắm khai cả mốc đi. Nơi ai. Cô rê khẳng đồ. Nông tê chủng nuốt. Phở chung khu vào nông sao vỡ đi. Rồi viên à riêng. Nâng cô rê phòng này. Rồi chúng ta ca vi đi dụng nơi tìm đi. Cư mần trời bàn hạ khàn. Nụ trí. Thôi tương ánh đi. Lô Đốc tơ bật xếp. Ngày một tiên bếp các bạn hiếp cho ở khiếm xâm rạp chung này sẽ xả lạ bếp. Chủ rung khăn ông bị thí chung luôn buôn rơi nhé. Khăn ông bà nhé theo bị ca phì mơn riêng. Chung với chạc bần đất. Cụ bếp nâng bộ cử lực một tiên bếp rồi giao thông bình. Mà rơi chất sập của mùi nhé. Khăn ông bà nhé theo bị ca hà sập. À, bà mơn riêng. Chung xả lạ khăn sen sốc theo bị ca mà liền riêng. Thôi. Chỉ mùi nâng cao bò xa tô. Nâng bật các sầm phút đại bà. Nơi một tí bếp.
Royal Phnom Penh. Khiom som prasetipo chun ai adam lok tuteu alok lok srei neang kanya som prakop doy puttipo te 4 praka ayu vana sokha palea kom bay kleu kila som aput. Bình tập bị bị thi trái ở ngoài chi đồng một trụ chung đào ông bị thi rừng mốc xe mạch ạ kia mô hà xe nè bạc đại địa chô hôn sáng ở dưới đồng một trụ nữ bố hữu chân là chạc hẳn phụ chí ở trên cấp xe bố xung phố đã ở bà phá chụp lợi cá mình tìm bố rừng dào phương tình mình bán ảnh trên phần sơ và tha tôm sơ cổ phiếp khăn một tìm bố phẳng bài bình tìm bố mỹ mình tìm trang thấp nơi tăng bằng đạo mà hợp vị thầy xa hạ bó lưu xí khăn xung cấp tật thà khăn sàn sọc ở đây tìm phương tình tiêu chi mình tìm biết ở cái chuẩn đã từ từ bắt đầu so với từ cái đó tìm nên chụp bá mình tha tôn để chuẩn bị từ từ mình tìm biết này trong ban chấm mắt về cái sáng sáng phần mềm hai sáu nghìn đô la đại chỉ cao để giúp tôi được bảo cầm hơn bằng cọ lucid medical service pcl đại chi protein cọ độ thôn một phần nếu mình tìm biết ở cái chuẩn không phải từ thay mình tìm biết sáng sáng lấy tay đây từ hôm មកភ័យ4500មានប្រមៃចន់ស្មើនឹង100ក្រេមានលេខផ្នែកដំបូលមានកន្លែងចុះចតអូថនភេកចៈចុះតបីជាការិយាល័យរដ្ឋបាលកន្លែងទទួលភ្ញៀវអាហារដ្ឋានផ្ទះបាយនិងមន្ទីរពិសោធន៍ចុះទី1ជាកន្លែងផ្ដល់សេវាពិគ្រោះជំងឺទូទៅមានជាមជ្ឈមណ្ឌលសង្គ្រោះបន្ទាន់ចុះទី2ជាកន្លែងទទួលព្យាបាលផ្នែកធ្មេញរោគស្ត្រីសម្ភពនិងជំងឺកុមារហើយក៏ជាផ្នែក ស្ដារនីតិសម្បទារបស់អ្នកជំងឺជាន់ទី3ជាកន្លែងលេងឈាមនិងសង្គ្រោះបន្ទាន់សម្រាប់អ្នកកើតជំងឺកម្រិតធ្ងន់ដែលត្រូវការការថែទាំជាពិសេសជាន់ទី4និងជាន់ទី5ជាបន្ទប់សម្រាប់ព្យាបាលអ្នកជំងឺជាន់ទី6និងជាន់ទី7ជាបន្ទប់ស្នាក់នៅរបស់សាស្ត្រាចារ្យវិជ្ជាបណ្ឌិតតំបន្ទិនគ្លីនិកបឋមិកានិងបុគ្គលិករបស់មន្ទីរពេទ្យ ក្រុមគ្រូពេទ្យនៅមន្ទីរពេទ្យនេះសុទ្ធសឹងតែជាគ្រូពេទ្យដែលមានជំនាញបច្ចេកទេសនិងបទពិសោធន៍ខ្ពស់មកពីប្រទេសអាមេរិកស្វីសថៃនិងកម្ពុជាជំនួសគ្នានេះមន្ទីរពេទ្យនេះបំពាក់នូវគ្រឿងប្រឆាំងវិទ្យាសាស្ត្រនិងឧបករណ៍ទំនើបស្តង់ដារបច្ចេកវិទ្យាចុងក្រោយបង្អស់ក្នុងវិស័យសុខាភិបាលដូចជាម៉ាស៊ីន CT scanner ម៉ាស៊ីនថតឆ្លុះ ម៉ាស៊ីនវាសរសៃខួរក្បាលម៉ាស៊ីនវិភាគសារធាតុគីមីក្នុងឈាមនិងទំនើបម៉ាស៊ីនអ៊ីម៉ូស៊ូរីនិងម៉ាស៊ីនត្រួតពិនិត្យឈាមបាទខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតទៅលើទូបីតែទូយ៉ាងណាក៏អាចនឹងធ្វើបានខ្ញុំគិតថាបើយើងទៅចាក់ទូផងទៅចាក់យកតាមតាមមួយមួយអត់ស្អាត